Andifuni ukwenza kakhulu. Amen. Ngizothatha ivesi benye. Amen. Ngithatha ivesi benye. Uba uBishop asuke ngayo apha. Amen. Uthi uba uBishop Ngalomhla uHerode noPilato baba ngabahlobo. Amen. Verse 12. That is verse 12. Amen. Amen. Incwadi ebhalwa uLuka. uLuka othatha umlomo kumfazi okanye kunaka Yesu ogama linguMaria. Ngoba sifunda kakhulu incwadi eBhayibheli. By the time senzeka yonke lento uLuka akekho. uLuka akakabonani nosindiso. uLuka ubhizi wolula izihluno zabantu abalimeleyo. Amen. Simbona ke uYesu ukwenza amafutshane ekwinkundla ekugqibeleni. Okanye mandimthathe xa izawuthatha uYesu ezokuphinda inkundla enye. Simbona uYesu Kristu bazalwane xa uPilato ethe akubona emnqinile wabona makamthathe amse uHerode ongweli lizwe lamaJuda. Uba sifumana kakuhle babawonani bomama uHerode ngowalapha kwalapha ezweni lamaJuda kodwa yena njengoba beseyitshilo uba usuka kule ndawo uPilato usuke kwelizwe ngokuthimba. Hallelujah. Amen. Ithi incwadi yeBhayibhile xa bazalwane eyikodla bathi bona xa bezixelela into yokubana bayahlekisa. Ithe yami incwadi wazithatha ezizakhe ingubo wayithatha ingubo enkulu ingubo ebovu ingubo yoloyiso wamembesa yona bathatha bamembathisa bamthwalisa nesithaba. Kanti ijonga kakuhle bazalwane eyethu indaba iqale ekhaya. Kwakunyanzelekile into yokubana makungqine kuqala bona abantu bakwaJuda into yokubana uYesu Kristu unguye uNkulunkulu. Amen. Uyangqina Nkosi yami ngale ndlela uHerode into yokubana unguye. Amen. Simbona kakuhle bazalwane umgqibo omkhulu okanye kwiSupreme Court xa ihlale bazalwane phezu kwelitye okanye kwesitulo esenziwe ngelitye esibizwa ngoba yigabhatha. Bazalwane yathutyela eziswa incwadi isuke enkosikazini ithi ungabi naso wena isabele kufeni kwale ndoda. Kanti beyiqonda bazalwane uthi khumbule amazwi athathethwa kuMoses ubona xa udlula esidhumbini othi ungangena indawo kuzo senizihlambe izandla. Wabiza amanzi uPilato bazalwane wathi ndiyazihlambe ezam izandla engazila muntu. Uyanyanzeleka bazalwane ubana makazihambe zontandathu ezikudla uYesu Kristu kuze athi akufika ngasentla kungafike kubekho ama-questions into yokubana kukhona apha angagqithanga khona. Moya Oyingcwele Kunyanzelekile bazalwane ubana lamadoda onke okanye ezinkundla zontandathu zibe zizwe zitshoyo into yokubana lo akanatyala. Kwakunyanzelekile bazalwane ubana noBharnabhasi makakhutshwe egameni kaYesu uYesu Kristu bezele loo nto into yokubana kuzophuma abathinjwa kuzoxolelwa izono njengoba betshilo kwincwadi yesiprofeto sikaIsaya wathi umoya wenkosi uphezu kwam undithume ubana mandizise inkululeko kubathinjwa egameni lenkosi bazalwane. Kunyanzelekile bawo into yokubana makazidlule zonke kuzo zonke ezinkundla. Kunyanzelekile makadlule kwezinkundla Moya Oyingcwele egameni lenkosi uKristu owasifelayo. Amen.